Записты баспапыз ғой тамыр. Корзинка деген тарбуз дейді. Не чипын билен акырып қоясыз деп отырған адамдар. Біз мына жақтан қазір мешітке бара жатырмыз. Қаланың ішінде мешіт бар екен. Бес қазаннан шыққан соң бардық қазір. Мына жақта жол бар, мына жақта ма? Мінекей. Мына домдардың арасымен жүріп жатырмыз. Бес этажды үйлер, тоғыз этажды үйлер бар екен мұнда да. Адамдар жоқ деп қояды бізді. Абай. Көшелермен жүріп келе жатырмыз. Райхуз милли таум лараби. Сіз жерге бара салып өтпеді. Не болса да. Өзбекстан. Шетел, екінші шетеліміз. Сен бірінші ба? Анау дуалға өсіп кеткен шөп талды қарасаңыз, не деген өсірген, да? Ан жақта екен мешіттен. Ташкенттің енді мешітіне бару керек. Кәдімгі ана бір үлкен мешіт бар, интернетте көріп жүргенбіз. Сол жерді көрсек деген ниет бар. Құдай қаласа, інша алла. Абай. Бұл жақтағы бәрінен жаңа машиналар екен. Жаңағыдай өткенде еді естігенім бойынша. Өзбекстанда бар деген кісілерден енді ескі машина жоқ. Рахмет өткізіп жібергеніңізге. Шын машиналардың ішінде бәр жаңа машиналар ғой. Жамағат шықтан мешіттен біз енді келе жатырмыз. Мына жақта асырды оқып қойыпты.